video. Ih hnoi mbuo nqox oc ndau wuov horqc bun sou, hoqc hiuv duqv naaiv zaangc zong haac, zaangc yunh sen mienh, zong yunh sen mienh, haac yunh sen mienh nyei. Liuz yie oix mbuo doqc naaiv zaangc yunh naaiv ninh maaih i liuz nzaangc oc. Buatc nyei haac? Buatc i liuz naaiv, liuz yietc liuz naaic mbuo doqc njiec, doqc njiec. Liuz wuov maengx fih hnangv mbuo doqc njiec, mbiaac bung doqc njiec dorng ga'ndiev, zaaix maengx wuov diuh doqc dorng njiec ga'ndiev. Yie oix kaeqv nauz doqc naaiv zaangc yunh sen mienh nyei, yiem naaiv, meih doqc jienv mingh yiem naaiv zeiv naaiv oc. Ok, meih doqc yiem naaiv zeiv naaiv, doqc jienv njiec. Doqc jienv njiec. Jaax zaangv yietc cauv, bengh yienh, bengh maux, bengh maux. Doqc jienv njiec dorng mingh. Muoz zaanh, jiex mingh. Giz zeiv. Mangc longx deix. Giz zaanh, giz zaanh aqv. Giz maux, giz maux. Giz maux, giz maux. Giz maux. Gaengh, gaengh, giz zaanh. Gaengh zaanh. Gaengh zaanh. Gaengh zaanh, fiem, fiem zeiz. Fiem zeiz, yaac zeiz aqv. Nyiem hmz. Nyiem hmz, guix meic. Gueix meic. Liuz aengx faaux second row. Jaax hmz. Yietc, jaax hmz, yietc meix. Yietc meix. Yietc meix. Bengh, bengh sien. Bengh sien, dengh youz. Dengh youz, muoz futv. Muoz futv. Sorry, I didn't quite catch that. Muoz futv. Gih, gih hoix. Gih hoix. Gih hoix, nyiemc. Gaengh, gaengh. Gaengh, gaengh. Gaengh, gaengh zaangv, gaengh, gaengh futv. Gaengh futv. Gaengh futv, gaengh futv. Maengx mbuo gaengh, gaengh fiem. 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 Fiem, fiem hoix. Fiem hoix. Fiem hoix, nyiemc, nyiemc zeiv. Nyiemc zeiv. Nyiemc zeiv, gueix, gueix cauv. Nyiemc zeiv gueix cauv, yeah, ok. Nzunc naaiv, heuc kaeqv, kaeqv doqc naaiv zong yunh sen mienh nyei wuov liuz, i liuz nzaangc kaeqv, kaeqv doqc. Gih zeiv, gaengh, gaengh, gaengh hmz, fiem, fiem meic, nyiemc, nyiemc sien, gueix, gueix cauv, gueix, gueix youz, japc, japc sien, japc sien, yeah. Yietc, yietc youz, japc sien yietc youz, japc hoix, bengh, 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 Bengh hnyouv. Bengh futv. Dengh hoix. Bengh futv dengh hoix, yaac jiex daaih. Muc zeiv. Muc zeiv, ok. Gix cauv. Muc zeiv gix cauv. Gaeng, gaeng wuotv. Nor, gaeng naaic maaih ganh different mi'aqv. You remember? Gaeng zaangv. Ok. Yaac norm naaic mbuo maiv haih gorngv gaeng zeiv oc, zuqc gorngv gaeng zaangv. Yaac gaeng zaangv. Ok. Next. Yiem cauv. Yiem yienh. Yiem yienh. Guei mauz. Yep. Japc, japc yienh. Yaac japc yienh. Yietc mauz. Bengh, bengh zaanh. Bengh zaanh. Dengh jix, dengh zeiv. Dengh zeiv. Dengh zeiv. Dengh naang naaic. Muh, muh hmz. Muh hmz. Naaic meih nyei, ken nauz nyei. Zaangv aqv, muh hmz. Ok. Liuz nzunc naaiv.